Problema niyo nadakuan, diri makapanlabot sa iba. Kay nano daw lang na, diri niyo kaya na ipuro o iyo baba. Pasagdan tanala, mauna manggurada. Di na mababalyo, kay waray kabalyoan huna-huna. Mga tao na, diri na himumuroko na. Sa iba na tao, diri makamugo. Haros diri na nga ni mga himarigo. Nagawas sa baba, puro pa magbaho. Puro lautot, waray mga sulod. Dan mga ginyayaw-yaw, san maghugaw na simod. Asyago dito nan mga utok sambayod. Puro nalangan ni hangin, mabaho pa ang sulod. Waray kamlabot, san kinabuhi ko. Kay diri manak nagiinirasan kinabuhi niyo. Ayaw atin diri problema sa iba. Diri nakamhanin na akatakosan niyo problema.